Ensa Eyemo yabono morogobo mwancho muligire na gukwandira ndonzi ya soberete chinga kichinde gukwaligania semesa ya manganama ya nyale gukomanya gati ya rotobereto gukwaliganiria kurwase mambi ya lenge ntambe gachinse chigabono chia bono morogobo litukoneria Jumatatu chitariki na merongevere na yemu mutinyo kabiro mwaka wechiri bubere na merongevere nebere nyura na mangabere ka gukolekana inyura ya montoyomo iganyara gusiri obumabwa ya maiga yoko gwero neri bwago asensemo ya buchura boigo abalimi be county ya Kisii gobaneki bakwegokeria maiga ya balibe chikawa konyora obokonya nsemo ya siasa ime ya Kwale azimio la umoja mbaiko okanaburu bako sasa abo asensemo ya Kwale ekarokeria ababwatani ba Kenya kwanza baikase county ya Meru ayo amona yanda mange na kwaligandi nkomanya senchira yobo ikirano ritirane nkuruko Vincent Onyancha. Na togo chaka noroboti rogo ichani ya maiga yomontoyo mogo kumugasolero asensemo ya kiamuasi bochura ekaroli bwago liya mugwera asensemeyo amenye benseme bagote buna kubwata kana nembure entindi ose nyinge yabereke gotwa igo yereli bwageri kwanyoka na goito montoyo mo mulikito Brighton Makole noroboti rwa senchera iyobwikirano. Umujano nobororo ni gobwatete kenyoro kyabochura kyamwasi asebunge ya kitutu cha South maiga yomosacha bw'emyaka yaigatwa kubwateraniwa neribwago asaliko ya amagena kubwatikana n'abamenyi bensemeyo ni gobateanya gusira agenda goikasa ko ya amagena kurende ribwagerio lyanyara kumugwera kubwatikana nembure nyinge eyegenderete gotwa abamenyi abo ni gobono banyari bakuburia serikali kobeke merobeli yabe neri kwena kibona amabwago tari kugwera abantu asecinsemo umwana oyo okorokuyo chofe mbera ore kasini yane nigarenge ko yamagena kwa yamataiga ekarona aji ko tirimbo ko jorona nyora abantu mbaenderete ko murusi ororo ekarona ikoro na nyora ba ko murusi rakina nyoro ikire ngosira ngibe ko mwana na mukandi chuma tubasa ko reberia nyori yaberi kia atambe tubasa ko so uchima na mukandi n'umwana ominto igabwe ndu tubasa ko so ime egere uchikwa kamera wa magura simora ari anyore rinde agere makuri mama gochimagu tokama akante ndu na igure nigo abo kabo yamambia ochaga igano akore gasi ugenyorere sabuni kero kende na okonyira abana baye bono iga mungno yagenda bune batebekana oiro mwana na yegwete bo merenya gitari ekara mutiga ga mutiga ga gokore gasi ayo koyarira babeli ga na kurusia magena bono ga chonyoranga obolire taikororekana ndonsi yagera ochaga ko tebya bantu ngana tiga mugako yega lakini bona igo bolire abamenyi abo ni gobono banyari bakuburia serikali kobeke merobeli yabe neri kwena kibona amabwago tari kugwera abantu asecinsemo gongo saba serikali to bwasi igolende tukanyete serikali erolenga kinande gonja mangana abantu baminto ari bakore mama gena ngate magoche kibona ngine yembura ono mwaika se mwaro ngoro ya so gijime mo so ime boigo ni go bamochiria serikali ekereko ira chinga chinyinge goika asekere mubasukano yanyarire gekoba akimota kwanje serikali motu abere ekero twanyorira bakanguno obo mwacha mapema abanyanyimba ba Kisii county onya na marumwa igunga maruna arabwate chibiba kanga mwacha mwate motu atere bakachisugunya chitambo ndi kuliyo kubaranga no kubatenga maruna rega chibibe 20 bagika banya no muntu ora bakurusyo bairega abanyanyimbo ni go baika sensemeyo na kurusyo mubiro nyagusira na konyoira asengendu asebono emeroberio yokumaeni nyagusira ya chakiwe nguripoteria egataseni Ndizi TV eretariane Brighton Makoli Biyamono Brighton Makoli asoroboji rubono goika sensemeno muwaziri w'obulimi Esmani Nsarigo kurwase county ya Kisii niganyara kumera n'abalimi anene abalimi beka wanagukwanira nchira bago cyukinia ekemeliekyo omulikyo itokurwa asensemende neremiride mumanyi na roboti rwa senchira iyobwekirano Chingaki abalimi bagenderete kwemurunganiria ogokina kwa magori yebinto ao ase obolemi bwabo nigo ogosemeria ase obolemi bogenderete kwenekigwa
ime ya ATC Kisi nigo omwaziri bw'oboremi Esman Onsaligo aumirana nabo bwatani ase oboremi abaremi bekemerigie kawa omwabisa omonene korwa Gusi Coffee Cooperative Union naine kia igoronga naki oboremi obwo bogendrete Gusi twagambira mangana maya n'abaremi baito ba Gusi twabatebiri buna ebwenereta koba wetera sekemerie kigie kawa naende litukoria rero twayakambire koigwanana into each society chido chonsi na estates chirichiko dina mangana coffee egera tolenga ki egente gie kawa kyabeira senchiringia umurimi onyarire gufaidika abaremi abo nigo bairaniria ng'ambu ya mono ase serikali gochamo na kunyora omurimi bwekagwa Gusi ase bare no gosemeria onsi naikirane akonye tubwate bigoche binge konya bise bigosari koreta chikawa chisareke lakini mbia mono asogwikana ande gwakorire gente kia mono iye kworokinga konya abantu batagete kokora obuchanja ase chikawa naye kwabeiro yo mobo kwa usekire na gwateneniria abantu abo mara moja iye ro mogokumu ya mono nonya twarurega ntu abale bane turi no mogokumu ya mono egekogera waziri watangire ibintu binge byango cyo gusaria buri mwitu bwe kawa Esman Onsaligo na kwanera igoro yemeroberio arachigokonya abaremi abo twari kuigwa maoni y'abaremi baito na abantu bali bande togushirikiana na barabwa asoko mento burimi bwekemerie kigito giekagwa twabatebi nga ntokore sokonyara totemesana tonyibanyorere chikagujire chingi yabagosimeka mono muna ekagweria Blue Mountain Coffee eyere nyinge mono asekisi igaiga ne aba shirika baito batotebiri mbanye bwate igonto chito asekonyeraria na gotebia abarimi baito banyare konyesimeka kiagere bwate equality akoreta chibesa kire igoro ntwabatebi muna bago kochikokonyu na serikali ese bago chikonyora chibesa kiri abakonye bintu bibere bitato ekaro chibesa kiekaguchitaraika Gingo reporteria egetaseni kia Ndizi TV elietaliane Mildred Momanyi Biamono Mildred Momanyi sorobochirwa senchera yoboikirano bono gotigana no robochiro weikanaine asensemende maiga yentunde ya kabiri yo kweleki buna bakchikura kobutoka ekyombe kyobochoro ne chimbe IBC ni okanta ko bali kia bakchikura asesi constituency omulike itonde mo Steven no robochirwa senchera yoboikirano Kera omo Kenya na watobo sibolebo wake kura somura yara chore nonye igo esabale nige gochaka no kweli kichikura abwase kiombe kia IEBC kyanyara ko igore ntunda ya kabere yo kweliki kitariki 17 January ko kitariki 7 February mwaka oyo abwase chibunge au chaire birengo byogo ikeli narenga komanya birengo bya ikirani tigwime bunge akishtutu chache South. Tukiangalia takwimu hizo awamu ya kwanza tulisajili watu 5,014 na kulingana na kiwango ambao tulipewa tulifanya 38%. Awamu ya pili tena tulipewa tuseme kiwango cha watu 13,029 na kwa hapo tulifanya watu 3,675 na hiyo ni 28%. Kwa hivyo tukilinganisha awamu ya kwanza na awamu ya pili, awamu ya kwanza ilifanya vizuri zaidi ya awamu ya pili. Nonye igo maiga yentunde akabere koera nigo bono IEBC igo ireri bagase bali bonsi batanyara kweliki okora bo korwase chinsemo chibekire na bisi cha IEBC chibunge. Tunaendelea kusajili watu mpaka hata leo. Yeyote ambaye anataka kujisajili kuwa mpiga kura anaweza fanya hivyo. Tuko na mitambo mitatu. Moja iko katika ofisi na mingine miwili iko mashinani. Yeyote ambaye anataka kujisajili anaweza kwenda Musocho, atapata mtambo huo hapo. Kuna mtambo mwingine ambao uko hapa town na inazunguka kati ya town na Nyatieko. Nigo bono ilda sabire bali bonsi batarailiki wokorabo. Kwa hivyo iwapo hivyo vitambulisho vitafika kabla ya tarehe 28, wafike mahali popote ambapo wanaweza kuchukua kura.
Magayen tunde ntagane tunde akabira se bali bonse bale kweli kibuna bakichikura konyara kwera nigo bone kiombe kyobo chulinye chimebe kya IEBC kanya lire koigora riba gase bali bonse bateganga yo konyara kweli iki kwenda ase chia bisikene chechi constituency che kiombe kya IEBC kwenda kibuna kweli kwele se batebiro bunamba bwate bituo au ase chi constituency ase abantu baranale kweli iki kwenda kibuna konyara bali riba gali abene lyo gwaka chikura bose bochole bone bo mutinyo 5 na 3 omwaka oyo Kinko ripoti leta senikia Ndizi TV, ele taliane, Ndemo Steven. Biamuno Ndemo Steven na soroboti rubono go tigara asa mangana arengete siasa na sobo chole bone bogo chigokole kanu mutinyo 5 na 3 amenye kurase godi ya tabakani go aboli go chora barabara baikirania magendero nako bakonya gusukie wodi yumutwe Asencha Eyemo yoko bwaterana anne konya korochi paragati iye bintu binde ka okwana na Ndizi TV Jimmy Kenyanyo yo koligie kerogo kyobo MC kurase godi yo nigo chinga kichanya rekubolia barai kone kinkora lya baromorembe ekero kali bagenda tekwerubelia sobo chori obone no mutinyo 5 na 3 Igonta irikwira libageli ngakira abantu baitu batabaka ngambia mono ase ngencho yo twara morembe naenda kera toka na mutwe sobo chori obole mutu igonta gete wodi ite ebe Eyemo ye chiwo chibwato morembe manene na mono walito chikorwana na gwekero gekyo kwa MCA igonta gete gotebanga tigatuanchane and at the end of the day murai na mo chikaba oyo kaita na abantu bakaba muire ninche tigene saa tugwatisi saa kwa na koligi chikura ase abantu to baise coincide abantu barwane abantu baitane. We need peaceful elections as we go as chikura chigachire taretiso mutinyo nani igo nche muna Jim Kenyanya na tanga ni gotanga somolembe na abande bonse bibara bana siasa tiga babuga tisut elinde abasaye baito nonde bwensi obwate biranga ebibese nginjo gusalia molembe akanywe enda amanyenga oborai igo bogo cyane bwahera lakini ndu na nende tiga kwa na gotigara na yuto tigare boigo asense mo ya siasa yo koligie karogo kyobo senator kurose county ya Kisio Kengo nyambane nigo bono gati ya bwatania na basai beso kirina gote ya bunamba chikomo koboko aseganga yo koligia ekiroge kyo nigo chinga kichi abangina boigo bate beruna echina chinga ko bonto kumusira na komo koboko ilikonyera kobekerania magendero buna se county ya Kisii eta sabina budali kanedi ego tuachire gaiga Asenye ncharo mwano ito omoigweri nandora konya abantu baito nabwato borori nakonya ebichana nakonya abanyina nakonya aburu kana batakanwe nabagaga nyambane nabwate amaroro enginje twamuligere iria chakire ko atokigire bagaga ko chikorengera liko como support twitabire nande ntwanjiranete tubune bichana o twamwire como support okengo nyambane omuntu oraiche bune kijana oamwire gotubwatisia nando oamwire kobekana nabagakamo abanginamo ebijana babekanamo egerari ginchiraki arakonya abantu iga abantu baito mwensi biranche nariko babolia so wancha na somo bukanyeku tubwatesi omweshimiwa Joel Okengo Nyambane neta obona uchikoboli wa Kisii County inga no tole nyuma yaye ekiagara matuka mange tuachandikire una abantu ba Kisii County Asenye njondora nyoro mwerekeo roe umuronge na boigo kero kiliobo chori bone bogo chikokolekana muno zitariki kende umutinyo 5 na 3 mwaka oyoigo nigo abantu base mi weso kyasubunge mureganga yogo chikochora barai bale barabaikiraniria amagendero nigo batebere buna ekura yawo yokonerera go etia sobo choro mureganete ase abanga bari bakwe murungane buna mbara bago ikiranirwa amagendero kolengana abwate nayo namenye kurwa se county ya Kisii nigo bono basemiria abantu weso kyasubunge iliko nyarago chora abarayabaya. Kila ambaye ningeomba tafadhalini wananchi ikifika tarehe 9 mwezi wa 8 tujitokeze kwa wingi tuende tupige kura na usipige kura kwa kiholela piga kura kulingana na sera ya yule ambaye unampenda usipige kura kwa sababu ya chama ama sababu ya mtu binafsi kwa haya machache nashukuru asante sana na ensemo ya tabaka arange nigemanyire buna ensemo ye wale nigo chinga kichyo
omubwatani omukuru asenseme yube okoligie kero kyobora ikenyanya nyarega kubule serikali koneke bunankorosire factory asensemeyo asiganga yogokonya abantu bameta asensemeyo aniga gocha maega yoko ni wakwegwale kurensemeyo korokana ko bawekere nkigoro gochiase chinse muchinde ekero kelibona amenye bensemeyo baganire factory korosi wa sensemeyo erikonyara goikerania amagendero buna chinse muchinde South Mogirango na Monoke Gima eward ya Tabaka igere very unique esengenje yegwale diaro igonta etakota ya bantu baminto inga tiga tonyore industry ese eward ya Tabaka ikiaga that is where that resource is akere factory ra beko igera akonya bantu abange ekonya basa ikiara chigasin chito kichire chinyinge chigokonya basa abaiga na bantu abange na entokole value addition esa mangana yegwale so that to increase meremo esaba sae baito na abantu bana bangi abali baranyo this opportunity igenda iko saba a county government the national government a promise yeli bali etenga nkole tabali industry tabaka ka kitiga bakara maskani yayo elinda abantu bani tabaka banyole njera yokonyole meremo ende okonyole rangeli akere bituke kiagara egwale linare backbone ya tabaka na ende karo kwan tabaka elsewhere in the world. Igo igera very unique place as a wale taya around the world we can area tawa. Igo katugata very unique natural resource. Igetonye tumie buya na inderende nondo bwata interest yaye esa mana ya magenalia interest yaye tiganyire ntabaka. Te base ko base county tinde etigare ko batabaka kiara the benefit chinyinga igo chiratigare sawa batabaka igo nda irwa appeal nga on the west obugate that interest tiga invest tabaka and mirangu itu ne to all investors na gotigana na yuo kiombe kyobotokero bosari DCI ne okenyera ko muringoria omwana siasa Stanley Livondo maiga yechinkwana chaya abaka okwana bwangaiga Stanley Livondo ne gate babuna omusani bwankegima bumure wenso muskoro Kenyatta igate mira chuntunde bire ko muito mure wense egentono na batanete kago ikirania kolengana ne kiombe kyobotuki DCI digokia mugani Stanley Livondo koteba nagosokyo bwene bwa manganayo asa mangana nyaraka okwana asenseyemo ekerare kerenete asomu sangrikano maiga yoko bwato ko bosaito ko chiase kyombe gya DCI ni golivondate yabuna obotukibono ni ko bochikogendera nakoganie ekyombe kyo kemukege tambo kerege tindi ekranyara gakurwa obosaiti asa mangana yabetaka okwana somu sangrikano oyomu na yeye magari zao number plates zote where they hide, how they move, how they convey the messages to him na vile wao wana implement zile mission zao, everything nimepeana ambapo itakuwa neutralized from any hour from today. Mtasikia watu wanaokotwa one by one ambao wakikuwa wamefanya vitendo ya kumaliza witnesses, ya kumaliza nini, ya kufanya hiyo mjama, na wale mercenaries ambao wako huko ni vizuri nimepeana majina ambao wako ready hata wenyewe kuongea, so kila kitu nimepeana ambapo sasa tunangojea DCI afanye investigation yake na Wakenya wajue na maisha ya rais wetu ikuwe salama. Naitwa Victor Kariuki. Today I accompanied Honorable Livondo. He had been summoned to appear before the DCI this afternoon to respond to some allegations that came about what he spoke on Saturday. He has been able to record his statement. He has provided all the information that was required of him. And for now, we are waiting for the DCI to take any necessary action. And from there, in any event, if Honorable Livondo is required to come back to give any clarifications, he is ready and willing to come and give any information that may be required.
Na chingo kichio mubungo Westlands Timothy Wanyonyi ni gobono anyareka gotewa no kwegena na chikoira ekirokyo bogavana ase county ya Nairobi ka ukwana ime yalangata Wanyonyi ni gate biribuna ni gabwate kigetakere ko mugavana we county ya Nairobi ayo ego kagendrete omubunge bwensemo ya makadara George Aladwa nere ni gate biribuna gesa kukia balu yani gobara banga se county ya Nairobi ekirobo bande ko imukege tambo kerekyo na gwaka chikura seganga yoko moetio yomokuru asegesa kukia balu yakobo mugavana we county ya Nairobi babera Timothy Wanyonyi na boigo na George Aladwa nigo bakurensemo ya Western ekero kelibonse baganete kerego kyo gavana se county ya Nairobi na bonsi nigo baho kerego terase kiama ya ODM. So far I am the one from ODM. We have others who are from Jubilee Party and we are still having political formation. By the end of this week we may have other groups joining us. So we are still open and we know very well that we are not afraid of competition. We are ready to face anybody who comes our way. Kura Waluya peke yake hapa Nairobi imefika 1,000,000. Na 1,000,000 ni ya kuomba kiti ya governor. Atuombi kiti ingine. So sisi tunasema tunasupport hayo, ya tunasupport Raila kwa president kwa Azimio na sisi Waluya watupatie governor ya Nairobi. Na gotigana nayo umoncherwa yoso monchereria oyomo imeyensemo oyo Nairobi boigo omu Ethiopia ometaiga Kenya bereka koro boncherwa singa kentambe obeire kaboleta seka kimiti tatobono kolengana nenka ase umonchereria yakoro amona bwatani bande amona basani ligobono babure serikali yense ya Kenya kumukige tambokiro anani go bamochire wizara ya mangana chinse chesiko recho mamo koso agati rimoryoka na konyara komanya na kyumonchiro yabolete aseka kentenye tatobono ataratoka basani benkeyo nigo bakoro okorobekana kwa mulembe gachia bisi chiembasi ya Ethiopia gotoka ga Kenya asabagani komanya na aseke serikali yensi ya Kenya etere mukege tambokero na kogani komanya nka yo monchiro yo ale ase mitintatu wikiraboni gataratoka kolengana na naba amenyi benseme yo osabwate na bigo basani ngamo nenka yo monchiro yo nigo bagote yabune serikali yensi ya Kenya tera kuana kende gyonsi ngo yumonchire yuare go ikabono asege kemiti ntato atanya korokana korwa akabolete. The Ministry of Foreign Affairs, the police come open and inform the family why they arrested or abducted Samson Takla Michael Gabrazgi. Number 2, through the Ministry of Foreign Affairs, the police should inform the family and Kenyans in general the reasons for their arrest or abduction of Samson Takla Michael Gabrazgi. We are appealing to the Minister, the Cabinet Secretary for Foreign Affairs, Madam Rachel Omamo, to personally intervene and ensure that the whereabouts of Samson Takla Michael are confirmed. If he has committed any wrong, please take him to court. Monchumulike bono kubwatekana nebiro nonkonya na kirabu amangana magia senchire yobo ikiranu chikoraga isatoningira nega semesega nyara ukomanya inaenda mange inyora asensemeria ya siasa omo obwa Azimio la Umoja balenge ensemeri ya Kwale chinga kiechio omo obwa Oka na balenge Kwale Kenya kwanza balenge nsemo ya Meru onsi ayu chikoraga isato ninchuko kumanyia ase enchira yobo ikiranu bali mwensto bwatira na semese ya mangana mayanko bakarambia mono na yo murigelia sogo chorako ya tengera kurwa Ndizi TV obwansu kwa mukusinyora tubwati kwa nsemo ya mtandao nsemo ya Facebook Ndizi TV News na bage nsemo ya YouTube na bagotonyora buna Ndizi TV News bali bonsi bali chinse chama icon bagotonyora wetera www.ndizitv.or.ke tumena nisato asa yomo na yanda mange retira nenkoro Vincent Onyancha.